Hari ini hari Sabtu, jadi saya akan menyiapkan beberapa yang spesial. Tapi yang satu ini spesial banget ya, guys. Karena kalau kita ngomongin soal kesehatan dan juga lingkungan, itu ada korelasinya. Jadi kalau kita bisa memanfaatkan lingkungan dan juga kesehatan yang sesuatu yang natural, itu pasti bisa bermanfaat bagi tubuh kita. Boleh kita sapa dulu dari teman-teman HDI. Halo, selamat siang. Selamat siang. Oke, boleh kita kenalan dulu. Ada di sana Dr. Ivan Husada. Ya. Say hi buat Harakis. Halo, selamat siang semua. Terus yang satu lagi ada? Halo, saya Alfa. Oke, Ibu Alfa Paloma. Jadi hari ini Harakis ada Dr. Ivan Husada, Chief Medical Consultant HDI Indonesia. Dan juga Ibu Alfa Paloma, Senior Business and Product Development Manager dari HDI pastinya. Hari ini mau memperkenalkan produk baru dari HDI, betul? Tuh. Oke, boleh kasih tahu nggak produk apa sih yang mau diperkenalkan sama Harakers? Iya, hari ini kita kepingin perkenalkan kepada Hardrockers produk kita terbaru, namanya B Botanics, yang merupakan produk perawatan tubuh dan juga kesehatan mulut. Oke gitu, berarti concernnya untuk kesehatan mulut dan juga kesehatan tubuh. Benar sekali. Oke, terus manfaat dari alam untuk kesehatan sendiri apa? Kalau HDI ini kan sangat memanfaatkan alam untuk kesehatan. Kira-kira manfaat alam untuk kesehatan itu apa? Sebetulnya banyak sekali ya. Dari jutaan tahun yang lalu juga banyak orang-orang yang sudah memanfaatkan baik herbal maupun bahan alami lainnya. Nah, kebetulan dari HDI, kami ini perusahaan yang bergerak di bidang perlebahan, jadi kami memanfaatkan hasil alam yaitu dari produk perlebahan. Pada spesifiknya adalah khusus untuk produk B Botanics adalah propolis. Oh gitu, propolis berarti ini dari madu gitu ya bahan bakunya? Dari lebah, betul sekali. Terus pengolahan seperti apa sih yang perlu banget dilakukan supaya bahan dari alam ini tidak berubah khasiatnya gitu? Iya, memang dalam menggunakan produk dari alam kita harus pertimbangkan contoh-contohnya misalnya pada saat mengolahkan itu suhu ya, tentunya suhu supaya ada produk alami yang suhu tinggi tidak tahan. Nah, dalam hal ini untuk propolis spesifik kami memperhatikan juga pada saat mengekstraksi. Jadi menggunakan teknologi yang tinggi sehingga senyawa-senyawa yang penting masih terkandung di dalam hasil akhir. Berarti HDI ini prosesnya sendiri juga tidak mengurangi manfaat dari alam itu ya? Benar sekali. Terus kalau misalnya produk dari alam yang kayak gimana yang bisa dipercaya dan juga diandalkan? Kan kita sebagai konsumen kan agak ragu gitu, walaupun dari alam, cuman prosesnya seperti apa dan gimana bisa dipercaya dan diandalkan? Gitu. Iya. Tentunya yang harus kita perhatikan adalah pada saat pembuatan produk jadi ya, juga bahan baku. Bahan baku itu penting karena bahan baku yang natural, yang alami tentunya menghasilkan manfaat yang baik. Dalam artian tidak menimbulkan alergi, aman untuk digunakan keluarga. Oke begitu. Terus kalau ngomongin soal fakta-fakta, kalau fakta apa aja sih tentang alam yang masih sering salah di masyarakat? Biasanya kan kalau kita tahu sekarang pengobatan Cina itu juga menggunakan produk alam. Kira-kira hal-hal apa aja sih yang sebenarnya selama ini paham masyarakat tuh masih salah tentang pengobatan alam gitu? Mungkin bisa dijelaskan sama Dr. Ivan Husada? Ya, memang sekarang kita jangankan pengobatan ala tradisional Cina ya. Sekarang di Indonesia pun sudah dimulai dengan disosialisasikan back to nature, jadi kembalikan alam lagi. Karena kan sekarang kan memang bahan kimia obat-obatan mengobati, tapi di sisi itu kan banyak efek samping dan hal-hal yang berbahaya. Jadi para ahli sekarang sudah banyak kembali ke alam lagi. Pengobatan tradisional Cina itu memang sangat populer ya zaman dahulu sampai sekarang ya, sehingga mereka menggunakan itu dengan tujuan bahwa terapinya tercapai, efek samping minimal, komplikasi juga minimal gitu. Oke begitu. Terus faktor apa aja yang masih salah gitu di masyarakat tentang pengobatan dari alam ini? Ya, saya kira pengetahuan ya, knowledge dari masyarakat, bahkan juga mungkin sosialisasi ya dari para perusahaan bahan-bahan alami, produk alami seperti produk HDI ini adalah semua hampir 96% produk perlebahan. Jadi kami selalu mensosialisasikan produk-produk alami kepada masyarakat, bahwa produk alami itu makanan kesehatan,
bisa untuk pencegahan bahkan juga untuk mengobati penyakit. Oke, begitu berarti HDI ini aman sekali untuk dikonsumsi sama orang-orang di luar ya? Betul, segala usia tentunya. Segala usia, mulai dari usia berapa kalau saya boleh tahu? Mulai dari bayi, remaja, dewasa sampai usia lanjut. Sampai akhir usia. Apalagi produk yang baru ini ya. Betul. Tapi dari semua yang tersedia di alam, kira-kira apa sih yang paling penting dan juga bermanfaat buat manusia gitu? Kita tahu bahwa kalau berbicara produk lebah, karena kita bergerak di bidang produk lebah, ada 4 produk utama, yaitu bee pollen, bee propolis, royal jelly, dan madu. Itu adalah produk yang selama ini jadi primadona. Primadona, ya. Jadi yang salah satu dari 4 itu yang primadona ya propolis itu tadi. Propolis itu tadi. Ya. Cuman bisa jadi produk baru yang sebentar lagi akan diperkenalkan akan jadi primadona juga di masyarakat, betul? Tentu, tapi kalau Harakers juga pengen tahu lebih lanjut, kira-kira produk baru dari HDI ini seperti apa? Boleh langsung stay tune terus sampai nanti jam 3 karena saya punya 3 goodie bag dari HDI Bee Botanics. Pertanyaannya adalah, Harakers tolong sebutkan kandungan utama dari produk-produk HDI Bee Botanics. Jadi kan tadi belum disebutkan Bee Botanics itu seperti apa dan manfaatnya seperti apa. Jadi terus stay tune terus sampai nanti jam 3 karena kita masih bergabung dengan Dr. Ivan Husada dan juga Ibu Alfa Paloma dari HDI. Jadi terus stay tune karena Harakers bisa mendapatkan 3 goodie bag gratis dari HDI Bee Botanics. Bukan pilihanmu, Dinda. Cinta, cinta. Tak selalu memilikiku. Tak mengapa bisa kau pergi. Namun ku percaya. RGFM langsung dari lantai 12 Gedung Grapena Surabaya. Kita masih ngobrol-ngobrol sama teman-teman dari HDI yang memberikan penawaran terbaru Bee Botanics untuk Harakers pastinya. Masih ada Dr. Ivan Husada dan juga Ibu Alfa Paloma. Sekarang tadi kita sudah bertanya tentang apa sih produk-produk alam yang baik dan juga faktor-faktor apa aja yang masih salah di masyarakat tentang natural gitu, tentang pengobatan-pengobatan yang berasal dari alam. Tapi sekarang kita masih mau ngobrol tentang Bee Botanics. Boleh diperkenalkan sebenarnya Bee Botanics ini apa sih? Oke, untuk para hardrockers, Bee Botanics sebenarnya adalah produk yang kita hadirkan dengan mengkombinasi antara herbal dan juga apiterapi. Apiterapi itu adalah pengobatan alami dengan perlebahan tentunya, dan dikombinasi dengan berbagai macam herbal yang sudah terbukti mempunyai efek yang baik. Seperti yang kita tahu, kenapa kita membuat Bee Botanics ini, kulit kita itu kan seperti menyerap berbagai macam yang kita pakai ya. Jadi harus hati-hati memang, karena pemakaian kosmetik ataupun perawatan tubuh yang tidak tepat bisa menimbulkan alergi di sebagian besar orang. Nah, oleh sebab itu pada saat kita membuat Bee Botanics ini, yang kita utamakan adalah menggunakan bahan-bahan yang alami dan natural yang baik untuk kulit dan untuk perawatan tubuh. Dari propolis sendiri, propolis itu kan sifatnya antibakterial. Jadi dapat membunuh kuman pada kulit, karena kita di luar sana banyak polusi udara. Iya, benar sekali. Udara panas, banyak asap-asap motor, asap mobil, asap bus. Benar sekali. Gitu ya. Iya. Tapi kalau kita tahu kan sekarang ini banyak sekali produk-produk yang menyerupai. Walaupun kita tahu HDI ini sudah dari lama banget dan orang tua saya juga pakai. Iya. Kira-kira apa sih perbedaannya produk Bee Botanics ini dibandingkan sama produk-produk sejenis? Kan juga ada tuh yang berasal dari madu buat tubuh. Iya, gitu. Betul sekali. Ya, memang madu itu baik ya untuk kelembapan, menjaga kelembapan gitu kan. Tapi propolis
saat ini di pasaran tidak banyak yang memakai sebagai bahan utama. Sedangkan Bibotenics, bahan utamanya memang propolis karena sifat yang tadi saya bilang antibakterial, antimikrobial. Tadi sudah disampaikan juga oleh Dr. Ivan bahwa propolis ini baik untuk kesehatan, jadi dikonsumsi pun baik. Nah, untuk di kulit, memang tugasnya adalah membunuh kuman-kuman yang ada pada kulit kita. Dan satu hal lagi yang kita utamakan adalah bahan aktif dari semua produk Bibotenics adalah 100% alami. Oke, itu harus di-highlight 100% alami dan juga terbuat dari propolis itu tadi ya. Benar. Jadi itu adalah perbedaannya produk dari HDI Bibotenics sama produk-produk yang lainnya. Jadi ini adalah produk paling juara ya sekarang ini. Tapi kalau HDI Bibotenics sendiri ada berapa produknya apa aja? Ya, untuk saat ini kami mempunyai 3 produk utama. Yang pertama adalah Bibotenics Propolis Bath Soap, jadi sabun. Kemudian yang kedua adalah facial wash untuk cuci muka. Yang ketiga adalah mouthwash atau obat kumur. Oke, saya tertarik sama facial wash itu tadi. Kan kita manusia punya berbagai macam kulit. Ada yang berminyak, ada yang kering. Itu cocok untuk semua kulit wajah atau tertentu saja? Ya, memang kebetulan di Bibotenics facial wash kami formulasikan untuk kulit wajah semua tipe, tapi terutama cocok untuk mereka yang berminyak atau bermasalah atau iritasi. Karena propolis itu tadi bisa melawan bakteri dan juga membersihkan tubuh itu tadi ya. Benar sekali. Oke, tadi ada 3, ada facial wash, ada mouthwash dan juga ada sabun. Sabunnya sendiri juga untuk semua jenis kulit ya? Iya, betul sekali. Oke, itu bentuknya cair atau berupa sabun batangan? Sabun kami sabun batangan, dan sabun ini memang kami buat dengan bahan dasar propolis ini cocok untuk semua jenis kulit dan untuk keluarga. Mungkin sharing sedikit. Untuk usia berapa aja? Iya, untuk anak-anak mungkin di atas usia 1 tahun. Kalau untuk kita yang orang dewasa tentunya bisa digunakan para remaja, orang dewasa. Oke, laki-laki dan juga perempuan bisa ya. Laki-laki dan juga perempuan. Iya. Baiklah, kandungan HDI Bibotenics sendiri propolis bath soap ini apa aja sih? Kandungannya di dalam sabunnya? Iya, di dalam sabun propolis bath soap kami memakai selain propolis ada juga witch hazel extract, kemudian ada honey extract dan juga yogurt. Ada yogurtnya juga. Iya. Kenapa kita mengkombinasikan bahan-bahan ini? Karena untuk honey extract atau ekstrak madu itu mempunyai fungsi utama sangat baik untuk melembabkan dan juga memiliki sifat antiseptik. Makanya kami memakai madu. Sedangkan witch hazel extract, witch hazel ini sebetulnya sejenis semak di Amerika Utara yang di sana populer disebut hamamelis. Jadi sejak dahulu kala ini sudah digunakan. Nah, kami melihat bahwa witch hazel extract ini bagus juga untuk antiinflamasi. Jadi apabila ada iritasi, itu bisa digunakan. Jadi kami memakai bahan ini dan juga fungsi lainnya mungkin sebagai pelembab juga. Nah, kemudian untuk yogurt ini mempunyai sifat yang sangat baik karena ada alpha hydroxy acid yang melembabkan juga dan juga melembutkan kulit. Jadi kita kombinasi bahan-bahan ini di dalam propolis bath soap. Oke, berarti langsung bisa halus, bisa wangi juga, bisa mandi pakai HDI Bibotenics propolis bath soap ya. Iya, benar sekali. Kalau itu tadi soal sabunnya. Kalau facial wash gelnya sendiri, kira-kira kandungannya apa aja di dalam situ? Kan cocok untuk segala macam kulit, apalagi untuk yang berminyak ya. Iya, betul sekali. Jadi untuk facial wash gel, kami memang karena kulit wajah kan biasanya memerlukan perawatan yang lebih khusus ya daripada di badan. Jadi untuk facial wash gel, selain propolis, kami juga memakai aloe vera extract untuk melembutkan dan juga mengurangi noda-noda hitam dan mencerahkan kulit untuk aloe vera extract. Kemudian kami juga menambahkan multivitamin. Jadi pada saat memakai facial wash gel ini tidak terasa kering sesudahnya. Itu yang penting. Iya. Biasanya kalau kita cuci muka langsung berasa keset, terlalu kering gitu. Jadi itu malah nggak sehat. Benar. Justru ya. Iya, betul sekali. That's why di sini ada multivitamin tadi itu. Yeah. Luar biasa loh, Chris. Saya langsung pengen coba. Saya kalau misalnya mau beli, kira-kira bisa belinya di mana? Iya, kami di Jawa Timur kami mempunyai sekitar 28 stokis dan depo outlet ya. Tetapi untuk di Surabaya kami hadir di Jalan Ngagel Madia nomor 17.
Yang gedungnya berwarna kuning. Betul sekali, betul sekali. Atau para hard rockers bisa juga telepon ke 031-502-6624. Oke, nanti kita akan bahas lagi tentang gimana cara mendapatkan produk-produk dari HDI Bibotanics ini. Tapi Harakers punya kesempatan sekarang, kalau tadi saya bilang 3, sekarang tambah 2 lagi. Kesempatannya adalah Harakers bisa mendapatkan 5 goodie bag dari HDI Bibotanics dengan menjawab kandungan utama dari produk-produk HDI Bibotanics itu apa aja sih. Boleh kasih tahu ke kita bertiga di sini. Ada saya Pandu Yudhistira, ada Dr. Ivan Husada, dan juga ada Ibu Alfa Paloma. Kasih tahu ke kita bertiga kira-kira kandungan utama dari produk-produk HDI Bibotanics ini apa aja. Kasih tahu via BBM di 32828B6, atau boleh juga kasih tahu via Twitter di @harakfmsby. WhatsApp dan juga SMS masih boleh dibuka, Harakers, di 0812 30 20 897. Sebentar lagi kita akan segera kembali dengan HDI Bibotanics. We've run out of words, we've run out of time. We've run out of reasons really why we together. We both know it's over, baby, bottom line, as we don't even talk at all. Whoa. Don't tell me even if I should cross your mind. Hard enough, I need to hear your voice on my messages. Let's just call it quits, it's probably better. So if I'm not returning your calls, it's because I'm not coming back, I'm closing the door. I used to be tripping over missing you, but I'm not anymore. Got the picture from me, baby, your picture's gone. Couldn't stand to see your smile every time you die. 'Cause it's over, you know it's over this time. So when you call on Christmas Eve, don't wanna hear your message. I'm trying. Sampai Stay bleeding, Harakers, on 89.7 Haraka FM Surabaya, your 24/7 lifestyle and entertainment station. Arsya featuring Ferdinand yang terakhir, Harakers. Tapi ini bukan kesempatan terakhir untuk kita ngobrol sama Dr. Ivan Husada dan juga Ibu Alfa Paloma dari HDI Bibotanics. Karena hari ini mereka akan memperkenalkan produk terbarunya adalah Bibotanics dari HDI, Harakers. Tadi kita sudah ngobrol sedikit banyak tentang kandungan apa aja sih yang ada di produk-produk HDI Bibotanics ini. Tadi kita sudah ngobrol tentang Bibotanics Propolis Bath Soap dan juga tentang Bibotanics Propolis Facial Wash Gel. Kali ini saya mau bertanya kepada Ibu Alfa lagi. Kan tadi ada 3, ada sabun, ada facial wash, dan yang terakhir ada mouthwash. Kalau mouthwashnya sendiri, apa aja kandungan yang ada di dalam mouthwash? Iya, kandungan dalam Bibotanics Propolis Mouthwash menggabungkan sifat antibakteri dari propolis dan juga rasa yang menyegarkan dari peppermint extract. Jadi peppermint extract ini sengaja kita pilih yang natural untuk memberikan nafas yang segar dan tahan lama. Oke, nah tahan lama itu yang berbeda daripada yang lainnya. Mungkin yang lainnya sama mouthwashnya, tapi yang ini ada madunya, ada ekstrak peppermintnya, terus bisa tahan lama juga, Harakers, gitu kan. Tapi kalau hal yang lain itu menurut saya perbedaannya. Kira-kira hal mendasar yang membedakan HDI Bibotanics Propolis Mouthwash sama produk mouthwash yang lainnya apa? Yang beda banget dari yang lainnya? Oke, yang beda banget adalah liquidnya atau cairan Bibotanics Mouthwash itu berwarna coklat. Berwarna coklat? Ya, kenapa berwarna coklat? Karena memang warna daripada propolis itu adalah coklat, bahan alam kan. Ya, mungkin yang membedakan adalah kalau produk-produk di pasaran menggunakan pewarna atau bahan-bahan lainnya yang dari kimia. Ada yang warna hijau, ada yang warna biru. Benar sekali, ya. Dari produk kita ini yang membedakan benar-benar warnanya natural. Kita tidak menggunakan pewarna sama sekali, jadi warnanya memang coklat.
Tetapi yang penting khasiatnya untuk kebersihan mulut ya, kesegaran mulut. Berarti ini menegaskan kalau memang produk-produk dari HDI Bibotanics ini tanpa ada bahan kimia, semuanya alami, semuanya juga berbahan dasar dari madu propolis. Jadi aman banget buat kita gunakan sehari-hari, setiap kali gosok gigi pakai mouthwash itu bisa, berarti habis makan terus pakai mouthwash itu berarti aman semuanya. Betul sekali, aman. Dan satu hal lagi mungkin bisa saya tambahkan bahwa mouthwash kami ini tidak mengandung alkohol dan telah mendapatkan sertifikat halal dari MUI. Itu penting. Penting, ya, betul. Iya, biasanya kalau misalnya kita menggunakan mouthwash, gusi atau dinding-dinding mulut kita kan terasa kayak sakit gitu. Itu berarti karena alkoholnya. Benar sekali, ada kemungkinan karena alkohol ataupun bahan kimianya sendiri. Tapi kalau misalnya pakai HDI Bibotanics Propolis Mouthwash, sudah tidak ada perih-perih itu lagi. Benar, ya? benar. 100% alami. Lumayan loh Harokers, bisa Harokers dapatkan tadi di Jalan Ngagel, nomor berapa? Ngagel Madya nomor 17. Kemudian, dan juga? Iya, ataupun bisa menghubungi untuk informasi lebih lanjut ke nomor 031 502 6624. Itu kalau misalnya Harokers mau membeli atau mendapatkan produk-produk dari HDI Bibotanics. Lumayan loh Harokers kalau kita bisa memanfaatkan produk-produk dari alam, apalagi sudah disediakan secara praktis sama teman-teman dari HDI. Apalagi produknya HDI Bibotanics ini ada 3, ada bath soap, ada facial wash, dan juga ada mouthwash. Jadi di kamar mandi bisa betah lama-lama sama madu-maduan. Kalau ngomongin soal Bibotanics sendiri, kira-kira yang cocok untuk menggunakan produk-produk dari HDI Bibotanics ini apa aja? Siapa aja? Iya, kami memang menghadirkan Bibotanics ini untuk kebutuhan keluarga. Jadi sebetulnya ayah, ibu, anak-anak semua bisa menggunakan. Untuk anak-anak sendiri khusus untuk mouthwash atau obat kumur, untuk anak di bawah 12 tahun tentunya kami anjurkan di bawah pengawasan. Tetapi untuk sabun dan lain sebagainya, ya takutnya itu. Ya, tetapi aman sih karena kan semuanya bahan-bahan natural ya. Berarti ini memang untuk keluarga, untuk ayah, untuk ibu, untuk anak-anaknya juga. Betul jadi sekali. Semuanya aman. Jadi Harokers mungkin salah satu keluarga muda anaknya juga masih kecil, aman kok Harokers untuk menggunakan HDI Bibotanics ini di kamar mandi waktu kita lagi mandi. Tapi Harokers juga punya kesempatan bisa mendapatkan 5 goodie bag gratis dari HDI Bibotanics. Caranya gampang, kasih tahu saya via WhatsApp boleh di 0812 30 20 897 dan juga SMS. Boleh juga via BBM di 32828B6 dan juga di Twitter di @HarokFMSBY. Tinggal jawab, sebutkan kandungan utama dari produk HDI Bibotanics. Ada 3 produknya dan semua 3-3-nya itu ada satu yang menjadi bahan dasar dari HDI Bibotanics. Apa bahan dasarnya itu? Kasih tahu saya sekarang juga. Hari FM Surabaya, your 24/7 lifestyle and entertainment station. Kita ada di sesi terakhir untuk ngobrolin tentang produk dari HDI Bibotanics. Ini adalah produk baru dari HDI dan tadi sudah saya berikan kesempatan untuk Harokers untuk bisa memenangkan 5 goodie bag gratis dari HDI Bibotanics. Caranya cuma tinggal sebutin kandungan utama dari produk HDI Bibotanics. Jadi kandungan utama dari ketiga produk HDI Bibotanics yang baru ini apa sih Harokers? Kasih tahu saya sekarang juga via WhatsApp dan juga via SMS di 0812 30 20 897. Atau bisa juga kalau Harokers mau mention kita di Twitter di @HarokFMSBY dan juga di BBM kita di 32828B6. Karena kesempatan Harokers tinggal beberapa menit lagi untuk bisa memenangkan 5 goodie bag gratis dari HDI Bibotanics. Kita masih bersama Dr. Ivan Husada dan juga Ibu Alfa Paloma dari HDI. Dan sekarang kita mau ngobrolin tentang gimana caranya kita bisa mendapatkan produk-produk dari HDI yang luar biasa ini. Dan harganya berapa sih Bu? Penasaran saya. Iya, oke, baik. Kita dapatkan produknya di Jalan Ngagel Madya nomor 17. Nomor telepon 5026624.
Kalau untuk harganya sangat terjangkau. Untuk yang B-Botanics Bath Soap adalah 198.000 saja. Satu box isi 3 buah. Tiga buah sabun masing-masing 120 gram. Jadi cukup bisa besar. Buat bapaknya, ibunya, anaknya. Benar sekali. Benar sekali. Kemudian untuk mouthwashnya hanya 75.000 rupiah untuk satu botol isi 250 mg. 250 mg. Ya. Kemudian untuk facial wash gel 250 gram itu harganya 138.000 rupiah. Kalau misalnya mau beli langsung paket, beli 3 gitu bisa, Bu? Bisa sekali. Oke, berarti tinggal di total aja berapa gitu ya? Benar, ya. Dan belinya di Jalan Ngagel Madia nomor 17 atau boleh ke hotline-nya di 031 502 6624. Itu kalau di Surabaya. Kalau misalnya Harokers ini tinggalnya di Gresik tapi kerjanya di Surabaya, atau mungkin rumahnya di Lamongan tapi kerjanya di Surabaya, ada nggak sih, Bu, tempat untuk membeli di sekitar kota Surabaya di Jawa Timur sendiri? Iya, ada sekali. Kami ada di 28 titik. Di antaranya, ya banyak 28 titik. Ada di Bojonegoro, di Bunga, Gresik, Jombang, Jember, Jabon, Kepanjen, Krian, Lamongan, Mojokerto, Pacitan, Magetan, Pare, Pasuruan, Pandaan, Probolinggo, Ponorogo, Singosari, Situbondo, Trenggalek, dan juga Tuban. Berarti nggak usah sedih kalau misalnya tidak tinggal di Surabaya dan tinggalnya malah di sekitar kota Surabaya. Ada 28 titik untuk bisa membeli produk-produk dari HDI B-Botanics ini. Ya. Boleh kita review sekali lagi supaya Harokers juga mungkin yang baru stay tune, produknya apa aja sih? Boleh kita review lagi. Tadi ada HDI B-Botanics Propolis Bath Soap. Itu manfaatnya adalah untuk kebersihan tubuh tentunya, ya, menjaga supaya ada sifat antibakterialnya, dan setelah mandi tentunya melembabkan kulit juga. Oke, kalau facial wash-nya untuk semua jenis kulit? Benar sekali, semua jenis kulit, terutama yang berminyak dan bermasalah. Itu berarti apalagi untuk Harokers yang kulitnya bermasalah, berminyak dan juga berjerawat. Betul gitu. sekali. Berarti betul saya sekali. mau pakai Botanics Propolis Facial Wash. Ya. Terus yang terakhir adalah produk HDI B-Botanics Propolis Mouthwash. Itu kandungannya adalah propolis dan juga peppermint extract untuk nafas yang segar dan juga antibakteria untuk di daerah mulut, tentunya menjaga agar tidak timbulnya plak. Oke, dan juga segarnya jauh lebih lama daripada produk-produk yang lainnya. Benar sekali. Boleh, Harokers, langsung kita menggunakan produk-produk dari HDI B-Botanics yang sudah 100% alami, tidak ada bahan kimianya, itu yang paling penting, dan juga yang pasti adalah halal. Halal tun, sudah. Sudah dapat pemenangnya, Bapak Fijo? Sudah. Oke, sudah ada yang masuk di BBM, di Twitter, dan juga di WhatsApp menjawab pertanyaan, kira-kira kandungan utama dari produk HDI B-Botanics ini apa aja, dan berhasil mendapatkan 5 goodie bag dari HDI B-Botanics. Boleh Ibu Alfa saja yang membaca biar agak resmi gitu. Kenapa? Boleh. Oke. Silahkan. Atau mungkin dokter biar agak berbicara sedikit. Karena dari tadi kita sudah ngobrol banyak sama Ibu Alfa. Ya, ini ada apa ini? BBM ya, Mas? Iya, dari BBM. Dari Diana dan dari Eva Chandrasan, dari Retno. Jawabnya apa ini? Jawabannya? Ya, jawabannya tadi adalah yang benar adalah propolis. Betul. Jadi semua kandungan dari produk HDI B-Botanics ini mengandung bahan dasar propolis. Gitu, Harokers. Jadi yang menang adalah selamat untuk Diana yang sudah BBM, Eva Chandrasan di BBM, ada Retno di WhatsApp, dan juga Paulina di 0838547667 sekian, dan juga Mita di 03192233 sekian. Untuk pemenangnya boleh langsung ambil di sini atau di sini aja. Boleh langsung di Hard Rock FM di Jalan Ahmad Yani nomor 88 di Grapena lantai 12. Yang pasti hari dan jam kerja. Konfirmasi hadiahnya di 031 82582 atau 82592. Baiklah.
boleh ada yang mau disampaikan lagi, Dr. Ivan atau Ibu Alfa, tentang produk dari HDI Botanics ini? Iya, oke. Mungkin untuk para hard rockers, untuk info lebih lanjut perihal Botanics, bisa juga membuka website kami di hdindonesia.com atau via Twitter HDI_info atau via Facebook di facebook.com/hdi.info. Oke, dan jangan lupa kalau Harokers memang benar-benar mau membeli dari produk yang sangat bermanfaat HDI Botanics supaya biar lebih betah mandi-mandinya di kamar mandi. Langsung sekarang masih buka hari Minggu, hari Sabtu? Masih buka. Buka ya, berarti sekarang dengan jam tertentu ya. Hari Sabtu biasanya kantor buka jam 10 sampai jam 4. Hari Minggu jam 10 sampai jam 3. Oke, berarti dari hari Senin sampai hari Minggu masih tetap buka, cuman kalau weekend jam-jam tertentu ya. Oke. Kenapa? Iya, mungkin dari saya ada tambahan sedikit. Oh iya, boleh. Buat para hard rockers, kalau yang tertarik untuk bertemu langsung dengan kami, kita ada di PTC, Pakuan Trade Center, di Convention Centernya. Kita ada promo menarik sampai dengan besok pagi. Oke, jadi cuma sampai besok pagi aja. Besok paginya jam berapa? Sampai dengan siang ya. Oh, sampai siang. Setelah makan siang gitu ya. Makan siang. Ya. Oke, berarti kalau misalnya mau promo-promo menarik, boleh langsung datang ke Convention Center di Pakuan Trade Center. Atau bisa juga langsung ke Jalan Nganggel ini tadi ya, Nganggel Madia 17, atau bisa telepon di 031-502-6624. Jangan lupa, karena penawaran produk dari HDI Botanics ini bisa harus dapatkan di Pakuan Trade Center, di Convention Center sampai besok siang, hari Minggu siang. Oke, baiklah, terima kasih banyak untuk Ibu Alfa Paloma dan juga Dr. Ivan Husada dari HDI. Dan terima kasih untuk Harokers yang sudah bergabung dan selamat sudah mendapatkan 5 produk goodie bag dari HDI Botanics. Terima kasih banyak. Kita ketemu lagi lain kali. Iya. Terima kasih. Highlight of the day.